waisa chwng semano phaiphuru, chwng kaijak paidrop aphuru phaiphuru norok bai songwino shirt rok rwjakya kho, odek tisajak nukha na hwnkhe tabuk hwnkhe tisa bai khe full. Mane colour rok hwnkhe riya kho ta. Primer. Chwng bong para phaijak. Hwnkhe tabuk habwi wngna bong nok talo. Chalo, ani legana. Phungde nong nok ta. Nini room rok phunuk di do. Tao tang chini buima khe mang khali tiro bwskango. Chini yang rok bo. Letra patra kho. Mo nini room? Nwng sai thwi jaman bo. Hwnkhe? Kitchen. Dining room. Oro dining. Kitchen, dining room, bathroom, toilet. Yang bathroom. Aro khe yang khe ama song kitchen. Aro bedroom. Ama bai baba thujak. Oh, dugar khulukma thunai ta nwng. Kuno wngya hinkhe. Thwimano la, thwimano twi sikla soke. Mwnamjakha, colour bai mwnamjakha bo. Kitchen, dining, bathroom. Bathroom kotorma. Colour bahai mwnamu. Bo bwtwi bor maya, ike toilet bathroom tong phiro. Oh, yango? Gas rok bagwi wngkha ta. Oh, omo gas rok bagwi. Oh, or khe tam khum kaina bagwi da bai. Khum nwng khai pa design khe khaikha. Pura oro khum thas khe pura line line khe rimang hale. Intelligent brain. Thas khe bokhorok khaikha. Mo bo kumui ni bokhorok mang nai kha. Amo ni kui bokhorok, ani bokhorok rok. Oh, bon bokhorok soli di pho. Chini abo bo khlai holo mo hai. Holo. Chwng bo saka sakani ta saka nok tisa bro. Saka nok tisa nai. Pa saka nok tisa nai ma khani da. Saka nok tisa nai ulo ma khani da. I like it. Ako rang le rang. Sintex bo thas thas khe rwkha kotor kotor. Chini ah jaga ni abo Sintex bo chikon chikon kha. Talik balik thik thik chole the tam sini. Hera, Chelsea. Sakit mama ka sung he da ta bo police ba ngai. Ta hamo. Ta hamo. Ako wati waya se gari gana si tele. Dia ang kata phai ya sa. Iko bini mama ayang phaina nai tongo. Iko. Oh, kisa bahai de oro. 5 minute ang game kisa thwngna. Hai. Ang rengo thwngwi tongo. Rengo thwngkha thwngkha, reng rang bat. Ni mami or kisa kok. Okay. Apa apa. Ang di. Ang taibo chirina. Oro kisa sakolom tongwi nang. Hello, chwng sok phaikha tabuk nogo. Ni mama khe biyang thangsa. Ama mama nani. Kosto wngsuka na chwng bai kasamani. Ni ang le bekereng bai ni khe ta kisa khe. Chabi bobo. Thik mankha nwng. Thik khe mankha nwng. Training. Baisang para no bono training rwrwi chwngno. Do. Koningya. Ei, o tokla 2 kg kakha po. Mane wngkha bukur sohon ta paitu bai purun 2 kg po. Kotorma. Chana muchungma se, mo chanai hima se, to bai mo cha rwna soya. Bo desi tok paina hanai po. Wngkha tobo deher wngkha drop training khai tongo, tai to bisrang no thang khainai. Mo. Do a ke aing tiya, ta rok wngkhungan. Do su tei bahar tongo ta, ulo aing thang ke te. Talor de, duri talor de. Bahar de, 20 wngwi por nini. Chwng tabuk sarigo canteen o thangna tongmani, BSF canteen pho. Hwnkhe kumui office ni phaimanliya, abagwino chwng thangliya. Hwnkhe bai ni ATM o rang kom hai ta. Hai hinwi chwng thanglailiya. Tako rest khaigadi. Hwnkhe mo taisa kuchuk rok bari tongwi mama se, ko chwng dui din bachajakya, phungo bachaliya. Miya bo bachakha. Mai bwsai mema hai. Bo mai se man tongkha, oro mai se khibiliya. Sem ang bo, chwng je mai naiya da, abo pora pai thangbaio. Jesa mui pheno wngthung, mui thokya pheno wngthung, mui da songna kwrwngnai. Emang to bai mui songman thogo. Chwng nogo tonglai phuru bo ma salaio bai mui songman thogo thogo. Yang o hukni samung mang mano aboni bagwi ni mai se mano. Hukni hwnkhe chini borok ni mui bithi rok gwnang ya. Ang bagwi thogo. Haino joto mui ko pheno se haino mui kothok ya pheno se total laio. He khaisi de. Do. Nwng maya, maya jat hwnkhe sadi ni mai mithai rwse nani. Bo ar kagan phiya. Four. Nga nwng ta khaisi di. Nwng police sojak ya khola. Nwng jephuru sojak nai phuru swrwng si di. Da. Ni mam te kisa rest khai te. Tok pai tu phaimani yogwi thangkha, mono rom gana tabuk. Ma. Ei.